Pada deszcz! Lecimy ten kawałek zaorać. Pojechał! Poszedł jak dzik w kukurydzy. Dobra, przez bluzę przewalić i... O, zawaliście, pada deszcz. Twarda gleba. Ja pitole, jakie bryły. Kurna, tutaj mówię, tutaj to da... Wód, wszystkim bałem, to trzeba mniejszym biegiem, bo taka czwarta klasa to twarda. Nie wiem, czy widać, kamera czy oddaje, ale leje fest. Jak na razie to się nieźle rozpadał. Mniejszy pług, szybciej to takie kruszy bardziej, a nie, że większy pług na takie coś. Trzeba szybciej chodzić, żeby to skruszyło. Jak pada, już kurna mokry gnój paciorowa się robi. Tutaj to zawsze zaraz klok. To tak jest wilgotne i mokro, klok się robi na tym polu, że pod rzepak akurat. Jak to mówią. Orka kurna w deszcz. Popada, może być miękko, może i bryły lepsze. O, jak z dachu leci mieczurkiem. Jeszcze lepszy pada. Marzysz kurna. I co? I dwoskiby ma co ciągnąć tutaj. A pierniczo 4 skiby. Tamten ma 4 litry i z 3 skibowy ma co ciągnąć. O, jak leje. Musiałem na trójkę, bo 2skibowy ma tutaj co ciągnąć. Już woda stoi. Kurna, musia będzie. O, jak pada. Jak woda tam stoi. To kurna pada. Nie mogą poczekać chwilę? Tylko woda się chlapie. Śmielina, kurna pług cały, wszystko uwalone będzie. A jak. Już kurna ma co robić. Jak widać 2skibowy, a jak rwie dermę. Taka paciorowa po ślady ciągnika. O, jak mieli. Siada koło. Tak to jest, susza, twarda gleba. Napierdziela deszcz, fala naszła jakaś, kurna, ja nie wiem. Mała chmura była, a wali. No, powoli przystaje, ale woda tylko chlupie. Dobra, wyłączę na chwilę. Widać, jak po tym starym mielina została.
siada, że ja nie wiem. Woda stoi. Wiele popadało i po deszczu. Jak zwykle chwilę popada, robotę spierdoli. Idzie 10 na godzinę, idzie. Się ślizga, ale idzie. Dam wam rymowankę do innych filmów. Deszcz i błoto, twoja stara wygląda jak złoto. Teraz lepiej. To tu kurna normalnie by glina była. A i z obrotów już spada, kurna. Wszystko tylko chlapie. No, ryk tamtego to słychać. O, dżownice są! Wywaliło.